Berbagai jenis permainan tradisional Banjar nang mulai langka kembali diangkat ke permukaan dengan cara mendirikan kampung bermain. Salah satunya nang diresmikan Wali Kota Banjarmasin adalah Kampung Bermain Baiman di kawasan Jeruk Purut 9, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara. Tujuannya sebagai upaya pelestarian permainan tradisional. Lantaran wayah ini permainan tradisional hampir kada terjamah lagi oleh bebuhan kakanakan. Berbagai jenis permainan tradisional Banjar nang mulai langka kembali diangkat ke permukaan dengan cara mendirikan kampung bermain. Salah satunya nang diresmikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina adalah Kampung Bermain Baiman di kawasan Jeruk Purut 9, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, baisukan Minggu, 26 September 2021. Dan BPBD Kota Banjarmasin. Silakan Bapak mendampingi. Mohon duduk di tempat duduk Bapak selanjutnya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bila pemerintah kota mewacanakan membuka 20 kampung bermain di lima kecamatan di Banjarmasin, tujuannya sebagai upaya pelestarian permainan tradisional, lantaran wahini permainan tradisional hampir kada terjamah lagi oleh bubuhan kakanakan. Ibnu Sina berharap dibentuknya kampung bermain ini, maka kakanakan kada lagi harus fokus melakukan permainan melalui gadget wan lebih memanfaatkan berbagai permainan tradisional nang lebih bermanfaat. Baiman atau Kamber Baiman yang ke-10 di Kota Banjarmasin, tempatnya di Sungai Andai, Jalan Jeruk Purut 9, 10, 9, Sungai Andai. Mudah-mudahan kampung bermain ini program dari Kormi Kota dengan binaan dari Dispora Kota Banjarmasin bisa kita perbanyak lagi, targetnya 20 tahun ini, sehingga di lingkungan masyarakat kita, di komplek-komplek, di kampung-kampung, kita buat semacam tempat untuk anak-anak bisa bermain. Karena sejatinya pandemi tidak menyebabkan kita social distancing, terpisah secara sosial, tapi harusnya berbaur, tapi jarak diatur. Nah, itu. Jadi physical distancing harusnya. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan anak-anak kita yang selama ini taunya dengan belajar online, pakai gadget, ya, sekarang diarahkan untuk bermain fisik di lingkungan kampung bermain. Bisa balogo, bisa baengrang, tarik tambang. Sementara itu, pengurus Kormi Banjarmasin Siti Nursiah memadahkan, di kampung bermain ada beberapa permainan tradisional yang ditampilkan, di antaranya balogo, enggrang, bakuntau, badaku, wan asinan. Kan langsung diresmikan juga oleh Pak Wali Kota. Harapan pian dengan adanya kampung bermain ini apa, Bu? Harapannya yang kampung bermain ini anak-anak bisa bermain, bisa apa, melestarikan permainan simpul, apa, permainan tradisional, sehingga nggak punah anak-anak tuh, yang mana sekarang ini perkembangan zaman, ya, gadget, handphone, dan lain-lain itu bisa mengisi dengan adanya kampung bermain ini, permainan tradisional itu terlestarikan. Dan mudahan kampung dan bermanfaat dari sesuai namanya kampung bermain ini memperkuat iman anak-anak di daerah sekitar sini. Mungkin ditambahkan sama Pak Wakil dan Pak Wakil dan